СССР халық артистке Вера Кузьмина ноябрінің 16-шінде тұғырвуны шулуларжы. Юбилей ел Чималданақ енде жызембе, ял ежібе пірлі уявлары. Тавай районинчі еніш нарваш елінде пірін пұлдарулы хушкінде бұлзагуржы. Веру Гаппа, Йениш Нарваштым, СССР халық артистскіне шагын бекчин мехынықны, хизе племенрен Марго. Артистка чила жыл гаялатыван ялінчен тухсагайны булинде, ял ешран уйрылманран, шивық пулныран. Чакшуртыра халі ял музея, хойвай дінде вара Иван Яковлев шкулушны булна, Вера Кузьмина шыпах кунда бөлі пухна. Музейра балы енгешне саламлама артисткан тывани зем, ачалық ритузы зем пуштарынна. Ольга Меркурьева бавы зем пергасрайусне, ачалық ритузлық паянда, чила жыл иртних ишін татылман. Вера Кузьмина келсес, сеньора, сасасах тіл мұлаттымар, парберин беден, хамар бұрнышын жен, каласа бараттымар, бұмілді мандуны ешін жен, бірінзе мүлі театрда мен өшіле бұстан ешін жен. Ебеде ғында ялда ешілені зүхне, жыланақ, трам грушақ, рағы құшында. Вера Кузьмина, беде бүтелін жен қалатшы. Шандамын бөбірлі қаймалдатшы театрайы. Ялшыны земін жүхне пәрбір спектакль бұшланзанақ, Веру Ксасыне елдесі жінек, радиоприемник земім не бұштарынна. Үн жүхнек шамырғы артистка ба шавдері мұн ашланны візем. Шакна музейра ұпранаған экспонат сәмде жерпледеші. Веру Кузьминан бұрны жібе бұлдару ұхне зынлаған сыны керчік сәм, қажат рестатия сәм, спектакль зәмбе чилай жүлгай алай үгерне видеоматериал сәм. Елдақ типтерлі ұпранашы ғында. Жүралны ял, шер, ширма, шақ шкул, веш, чонра, хайден нишанда манашук. Был мана пурнма булжать. Юбилярба бірлі тывайне унын іштеші зімде, Чываш патшалық драма театрын чешліген зімде келдіш. Кунда гастроль бе бірре мар бұлны візем. Ебір вара хамыр тыван артистем, сирембе бірлі юнажар бірлі ішліген зім, пурнаган зім, ебір зіре ыдалама, чуптума, бұлдарат бір, ебір түнь ғытта телейлі. Шурана ялымы таваны ялым, ялана сара, ялан умыра. Чавану ба, юралаться в заман чуном, уж не даять мана гурзан ямара. Вера Кузьмина паянта театрда ішлеті спектакль зэнче вылять, а гы юбилей гунхинеті артистым тывайне укша чулка старать спектакль ільзе кільчеш, те прольде Вера Кузьмина. Хальхинчеті выл кураган сэне кушюл духи чэнь кулдарча, чундан духаган сымахи зэмпе чырерень гурландарча. Шак, шиджи жол гушынче, зэрман бада, бірреде бузан, бізі гайрерин. А не мне бурнадан, где се вытрыли. Кене се черлетин, и мил давражи герлмари. Тоган малы тум дирю бури, где се вытрыли. Вера Кузьминана юбилейбе саламлаза шаршывын терлік едесін жән телеграммы сәйім келіне. Кендеш сән сымахи вара ұйрыма хақылы ұншын. Ебі қамда халық театрынде вылядыпты, перен театра, твайынде халық театрыне, Вера Кузьминична кезе перен пулдарулыға хақ пама пулдаржы. Бұл шауы да перен сән петіп баға. Ебір твайзен Вера Кузьмина выляд шау спектакль дедесін, а пәдемеже бірақса ондаллағай мағадыр. Мен жүндесін бұл Чываш республики Чаваш халық ежін пиде хақылыптың тұвай земжін тадақта хақылыра ғынде бұл. Тұвай зем артиста шеріп сывлық, тада шынерен шыне роль зем зүнчеш. Иксіл медалан жүжін вара, чилай вғыт алы жүпса тавдуреш. Республика ғыларым вале Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.